Аефир аҿы иҟоуп аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Иҵит 71 шықәса Аџьынџьтәылатә еибашьра ду еилгеижьҭеи. 1941 инаркны 45 шықәсанӡа аӷа иҿагылаз ар ирылагылан аԥсуаа рҵеицәагьы. Аԥсуаа еибашьуан гәымшәарыла, еиуеиԥшым афронтқәеи адивизиақәеи рҿы. Иҟам аԥсуа ҭаацәарак аибашьра зхьымсыз. Анацәеи аиҳәшьцәеи гәыӷуан афронт ахь ицаз рыԥсы ҭаны игьежьып ҳәа. Ус иагьыҟалеит. 1945-тәи ашықәс ааԥынтәи амшқәа руак иаанагеит Аиааира ду. Ԥасатәи Асовет Еидгыла атәылақәа рҟны еиԥш Аԥсынгьы иазгәарҭоит ари аныҳәа. Ари амш аламҭалазы даҽазныкгьы иаҳгәалаҳаршәоит уи аиааира аагара зыбзоурахаз аветеранцәа. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ари амчыбжь шкьаҿызгьы уи усурала иҭәын. Атәылаҿы имҩаԥысыз хыԥхьаӡара рацәала ахҭысқәа рҟынтәи иалаҳкааз актуалра змоу атемақәа дырзааҭгылоит сколлега Фатима Џьапуаԥҳа. Аԥсни Урыстәыла арегионқәеи аекономикатәи, акультуратәи усеицуразы реимадара аҳәаа амҽхак арҭбаауеит. Убас, маи 4 рзы Аҟәа имҩаԥысит Аԥсни Ареспублика Чувашиеи рыхәаахәҭра-ааглыхратә палатақәа русеицуразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра. Ашәҟәы знапы анызҵаз апалатақәа рнапхгаҩцәа Геннади Гагулиеи Игорь Кустарини ирҳәеит аекономика аганахьала аусеицуразы иазгәаҭаны ирымоу шырацәоу. Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб убасгьы еидикылеит Ареспублика Чувашиа ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ахаҭарнакцәа. Аԥыза-министр ахәшьара бзиа аиҭеит ааглыхратә палатақәа аусеицуразы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра. Тҟәарчалтәи агуманитартә ааглыхратә коллеџь ҳамҭас иаҭоуп ԥшь-компиутерк. Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» ҳтәылаҿы имҩаԥнаго агәыҳалалратә усмҩаԥгатәқәа аҳәаақәа ирҭагӡаны ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал иаҭахоит ацхыраара. Иахьазы ара аҵара рҵоит 85-ҩык астудентцәа. Иҟоуп егьырҭ араионқәа рҟынтәи иаауагьы. Тҟәарчал араион аҿы афонд имҩаԥнаго аусуразы иҭабуп лҳәеит араион ахада Аида Чачхалиаԥҳа. Аколлеџь аҵаҩцәа даара еигәырӷьоит ари аҳамҭа. Агәрагарагьы аадырԥшит шьҭарнахыс аинформатика маҭәар иаҳа еиӷьны рыҽшазыҟарҵо ала. Маи 5 рзы атәыла ахада еидикылеит ҿыц иалху ақалақьтәи араионтәи еизарақәа рнапхгаҩцәа. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит адемократиатә ҳәынҭқарраҿы ахаланапхгара аҭара аусбарҭақәа ароль ҷыда шынарыгӡо. Уи излеиҳәаз ала, аҭыԥантәи анапхгара аҭара аусбарҭақәа рреформеи аконструкциа иалагалаз аиҭакрақәеи рышьҭахь араионтәи ақалақьтәи еизарақәа рҵаки ирымоу анапынҵақәеи акыр еизҳаит. Рауль Ҳаџьымба гәахәарыла иазгәеиҭеит аизарақәа рдепутатцәа рхыԥхьаӡараҿы аҿар ахьырацәоу. Атәыла ахада ирзеиӷьеишьеит аҭыԥантәи аусбарҭақәа ҳәоуеиқәшәалатәи аусеицура. Ари амчыбжь азы атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит агәыҳалалратә фонд «Аԥсны» анапхгара ахаҭарнакцәа. Атәыла ахада иҳәеит афонд имҩаԥнаго аусурақәа ртәы шидыруа, иҟарҵо адгылара шаиҭо. Афонд анапхгаҩы Сонер Гогәуа атәыла ахада изеиҭеиҳәеит иахьа уажәраанӡа иҟарҵахьоу аусқәа ртәы. Атәыла ахада инаҵшьны иҳәеит афонд аусура акыр ишызхыраагӡо, Аԥсназы рҿаԥхьа иқәдыргыло адҵақәа анырзынагӡа. Маи 5 рзы аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны жәлар рартист, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡареи Ажәларқәа реиҩызара аордени занашьоу аҳәынҭқарратә акәашаратә ансамбль «Кавказ» аиҿкааҩ, асахьаркыратә напхгаҩы Кандид Ҭарба. Наунагӡа рҩыза абзиараз ҳәа иарҳәарц азы инеиуаз ауаа ирҳәон аԥсуа культура ишаиоуз зхарҭәаара уадаҩу ацәыӡ ду. Кандид Ҭарба 72 шықәса дырҭагылан. Аҳәынҭқарра анапхгара, акультура аусзуҩцәа, ауаажәларра, аиашьаратә ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи иааз аделегациақәа шьыжьнаҵы Кандид Ҭарба дызҭаз аҭоубыҭ ахьықәгылаз инеины ихырхәон, наунагӡа абзиараз ҳәа иаҳәо, бзиа иирбоз, пату зқәырҵоз ауаҩы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит Аԥсны афырхаҵа, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу аинрал-леитенант Сергеи Дбар 60 шықәса ихыҵра иазкыз агәаларшәаратә хәылԥазы. Уи иалахәын аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба, Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Бганба, аԥыза-министр Артур Амқәаб, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев, Сергеи Дбар ибзианы дыздыруаз, ицеибашьуаз, иара убас ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Сергеи Платон-иԥа игәаларшәара иазкыз аусмҩаԥгатә актәи ахәҭа хацыркын Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аҵеицәа ргәаларшәарала. Анаҩс иазааҭгылан Сергеи Дбар иԥсҭазааратә мҩа. Аибашьра ашықәсқәа рзы Сергеи Платон-иԥа илиршаз рацәоуп. Иара зыламыс, зыуаҩра ҳаракыз, илахҿыхыз уаҩын. Аԥсны ашәарҭа ианҭагыла аамҭазы афырхаҵара ӷәӷәа ааирԥшит. Абас ихцәажәон Сергеи Платон-иԥа ицеибашьуаз иҩызцәа. Маи 6 инаркны Аԥснытәи аҿар арра маҵзура ашҟа рнапхьара иалагеит. Традициала ишаԥу еиԥш, дара ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз афырхацәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Анаҩс, амедицинатә комиссиа арра маҵзура ашҟа рдәықәҵаразы ргәабзиара уашәшәырам ҳәа ашәҟәы зырҭаз зегьы архәҭақәа рышҟа еихыршеит. Маи 8 рзы адунеи зегьы аҿы иазгәарҭоит Аџьарҟаԥшь жәларбжьаратәи аиҿкаара амш. Уи аҳаҭыр азы Аҟәа имҩаԥган агәыҳалалратә акциа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан, уи ашьҭахьгьы ирацәоуп ари аиҿкаара иалнаршаз. Аибашьра анеилга ашьҭахьгьы Аџьарҟаԥшь Аԥсны аусура иацнаҵоит. Араҟа ацхыраара рырҭоит абыргцәа, арыцҳара иақәшәаз, ахшара рацәа змоу аинвалидцәа. Маи 5 рзы аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы ишьақәдырӷәӷәеит аекономикатә зона ҷыда аԥҵаразы аҿыхәҳәагақәа рынашьҭра аиҿкаареи уи азы иахәҭоу аусшәҟәқәа рсиеи, иара убас Аԥсни Приднестровиеи авизатә еиҭанеиааиразы аҩ-ганк реиҳабыра реиқәшаҳаҭра. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы аԥсуаа рҵеицәа рхы аадырԥшит зыԥсадгьыл ахьчаразы зхы иамеигӡоз, зхы зымшаҭуаз еибашьцәаны. Афронт ахь ицаз 55 000-ҩык рахьынтә 17 000-ҩык хнымҳәит. 22-ҩык иреиҳаӡоу ахьӡ Асовет тәыла афырхаҵа иаԥсахеит. Имаҷҩым еиҭа иреиҳаӡоу аҳамҭақәа ранашьаразы зыхьӡ ҳәазгьы. Ус еиԥш дыҟан аветеран Ушанги Басариа. 22 шықәса шихыҵуаз аибашьрахь ицаз арԥыс акыр агәаӷьреи афырхаҵареи ааирԥшит. Ажәабжь ацылҵоит Альбина Жьиԥҳа. Асовет жәлар зегь реиԥш аԥсуа жәларгьы фырхаҵарала еибашьуан Аџьынџьтәылатә еибашьраан, аӡәырҩы ахьӡ ҳаракгьы иаԥсахеит. Урҭ хьтәы нбанла аибашьра аҭоурых ианылеит. Ус еиԥш дыҟан ахысратә рота акомандаҟаҵаҩ Ушанги Басариа. Иара аибашьраҿ иааирԥшыз агәымшәаразы Асовет Еидгыла афырхаҵа ҳәа ахьӡ ду ианаршьараз ихьӡ ҳәан, аха ахьтәы иаҵәа имоуит ҳамҳәозар. Кәтолтәи арԥыс Ушанги Басариа 22 шықәса ирҭагылаз аибашьра раԥхьатәи амш инаркны Ар Ҟаԥшь далалеит. Аратә ҽазыҟаҵара данахыс ашьҭахь 1952 шықәса рзы ддәықәҵан афронт ахь. Уи ашықәсан Бриансктәи афронт аҿы Ушанги ӷәӷәала дхәын. Аҳамҭатә картотекаҿы иарбоуп ашьҭахь аиаҵәа ҟаԥшь шиҭаз. Анаҩс еиҭа 1954 шықәса рзы ажәыларақәа рҿы иааирԥшыз афырхаҵаразы алеитенант Басариа агәымшәаразы амедал даԥсахеит. Уи ашьҭахьгьы Ушанги аибашьра ацәаҳәаҿы еиҭа иҽаликааит. Акомандаҟаҵаҩцәа иазгәарҭон ачҳара злоу, зус бзианы издыруа, иуадаҩу аҭагылазаашьақәа раан аруаа ииашаны напхгара рзызуа иакәны дшыҟоу. Ушанги Ҟараман-иԥа акырынтә дышхәызгьы, аибашьра аиааира ду амш абара илшеит. Иара деибашьуан актәи амш инаркны аҵыхәтәанынӡа. Анаҩс Ушанги Басариа иаԥиҵоит аҭаацәара, аҭынч ԥсҭазаара далагәырӷьартә еиԥш аҭагылазаашьа иоуеит. Иара иԥсҭазаара далҵуеит 1993 шықәса рзы, 71 шықәса дшырҭагылаз. Аибашьра ду аан иоуз ахәрақәа игәабзиара ианымԥшыр залымшахеит. Ушанги Ҟараман-иԥа Басариа ианашьоуп аорденқәеи амедалқәеи рацәаны, урҭ рахьынтә иреиҳаӡоу Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аорден актәи аҩаӡара. Аиааира ду амш ныҳәа аламҭалаз ҳастудиа ахь ааԥхьара лаҳҭеит Ушанги Басариа иԥшәмаԥҳәыс Алла Бадиаԥҳа. Лара иаҳзеиҭалҳәоит аибашьҩы иҭоурых. Бзиала шәаабеит, Алла Лев-иԥҳа. Бзиа жәбап. Азин сышәҭозар, раԥхьа адныҳәалара ҟасҵар сҭахуп. Шониа Алексеи раԥхьа днаргыланы, аветеранцәа зегьы, абри аибашьра хлымӡаах иалҵны, зыԥсы ҭаны иааз зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп иааиуа аныҳәа ду маи 10. Ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, акраамҭаӡа иаԥылалааит ари еиԥш аныҳәақәа. Ихнымҳәызгьы, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵазгьы рыԥсаҭа бзиахааит, убырҭгьы ҳхаҳмыршҭыроуп, убырҭгьы ҳгәалаҳаршәалароуп. Убарҭ ҳхаҳмыршҭырц азыҳәан ҳҭоурых ҳдыруазароуп. Убас аибашьра иалахәыз рҭоурых аҿар ирдыруазароуп. Убри азыҳәан иахьа шәааҳаԥхьеит, иаҳзеиҭашәҳәа, шәара аибашьра ианалагаз шаҟа шықәса шәхыҵуаз? Сара аибашьра ианалагоз 6 шықәса схыҵуан. Саб Тамшь директор школс аус иуан, абри акәын исхыҵуаз, абри саҟран. Аибашьра цеит, Аибашьра зегьы, хәышықәса зегьы ихигеит. Польша, ақалақь Остроленкаҿы, убра дҭахоит аибашьра аилгара хымз шагыз. 40 шықәса рышьҭахь исыԥшааит инышәынҭра дахьжыз, сыҷкәыни сареи ҩынтә ҳцеит, иаабеит, иҳаҳаит. Анышәынҭрақәа, асовет уаа рнышәынҭрақәа ахьыҟоу ақалақь Остроленкаҿы даара ибзиан иахылаԥшуа, ибзиан. Ара асахьақәа иҟоуп, уа са сыҷкәыни сареи ҳахьыҟаз. Аха уажәы изласаҳауала, Польшаа хәыҷык иҳацәныҳәо иалагеит, уи даараӡа сгәы снархьуеит. Избанзар, ҳара ҳаруаа уа имаҷымкәа рхы ақәырҵеит Польша ахақәиҭра азыҳәан. Шәыԥшәмагьы аибашьра ихигеит. Сара, ишԥаҟалеи иара убрахь ицара, убри атәы ҳзеиҭашәҳәа? Иаҳәшьцәа ҩыџьа, Фениеи Ленеи урҭ ара амедтехникум иҭан, амедиаҳәшьцәас афронт ахь идәықәырҵеит. Арҭ афронт ахь иандәықәырҵа, иаргьы хатә гәаԥхарала дцоит, зынӡа иқәра шаҵанамгӡоз мчыла. Фениа аибашьраҿ дҭахоит, раҳәшьа Лена уи уа Керчь дылжит. Лмаҟа илымхаз лымхаҵаны аибашьра зегьы дахысны дааит. Нас 30 шықәса аус луан республиканская больницаҿы медеҳәшьас. Лыԥсҭазаара далҵгәышьеит. Иара дышқәыԥшӡаз, зынӡа иқәра шаҵанамгӡоз ауп афронт ахь дышцаз. Даара амаҟәмабара дуқәа ихигеит, ахәра дуқәа иман. Аха убри ихәрақәа, ахәрақәа имазгьы убырҭ дыриааины, агәыӷра ду иман, аиааира иман дшаауаз ҳәа. Ари абра епизодк ыҟоуп, амедеҳәшьа. Иара дыхәны даннарга агоспиталь аҿы, иаҳәшьцәа ирыцыз амедеҳәшьа дылдырит, ихьӡ-ижәла ианылба, дылдырит. Дихатәан иара хаха-хымш ихы изымдыруа, ахәра ӷәӷәа имаз дышьҭан. Лара дҵәыуо дихатәан, илақәа анаахит, дызбеит халаҭ шкәакәала изшәыз, длаӷырӡышо дыштәаз ҳәа иҳәоны еиҭеиҳәоз саҳаит. Ари адемиаҳәшьа ишьа илҭеит, ашьа рацәаны ицәцеит, ахәра ӷәӷәа иман. Акыргьы агоспиталь аҿы дышьҭан. Абри амедеҳәшьа, нас лара ҳлышьҭалт аибашьра ашьҭахь, џьаракыр даабозар, даҳзыԥшаауазар ҳәа, аха лхабар ҳәа џьаргьы егьҳамбеит. Лара лшьа акәын илаз иԥсы ахьынӡаҭаз. Иара убри ахәра иоуз, иабаиоуи, ишԥаиоуи, убри атәы иара еиҭеиҳәалозма? Уи ахәра иоуз афронт агәҭаҵәҟьа иалагылан ианцоз, амина дахаԥжәеит. Ари дыԥсит ҳәа ихыҵны ицеит. Аха ишьҭахьҟа иааиуаз амедеҳәшьцәа дышьҭырхит, ус дыԥсызаргьы, дыбзазаргьы ҳәа агоспиталь аҿы дрыман иааит. Ну, агоспиталь аҿы данаарга, хәыҷык иԥсыхәа мгаҭошәа анырба, ацхыраара ирҭеит. Ҳәарас иаҭахуи, уи ара асахьақәа рҿгьы иануп, иара ахәра ӷәӷәа имаз ала, иҩыҵра зегьы ӡәӡәаны ишьҭан, абри телогрейка ишәыз убра иҭаӡартә еиԥш ахәра ӷәӷәа иман. Аха Анцәа имчала дымԥсырц дыҟазар акәхарын, деиқәхеит. Иара аҩны ҭаацәашәала шәанеизоз, абри аибашьратәы аҳәара бзиа ибалозма, еиҭеиҳәозма? Абри иара игәы ԥышқан, избанзар убриаҟара аибашьраҿы ихигеит, убриаҟара аибашьраҿы ибеит ахлымӡаах, аибашьра атема аҳәара хәыҷык ицәуадаҩын. Маи 10 ааиуа ианалагалак, иара аҽазыҟаҵара далагон. Бзиа ибон ари аныҳәа цәгьала. Аҩыза бзиацәа иман, Володиа Чкадуа, Лео Гәаланӡиа, урҭгьы еибашьцәан. Аныҳәа аҽазыҟаҵара имедалқәа ирыцқьон, убри ала ихигон, игәалаиршәон. Даара игәаҟаҵара ҳашьҭан, избанзар ахәра бааԥс имаз ала ачымазара дыхҭакны даман, ҳара даараӡа имаршәа аабон, иаҳаҭыр аабон, игәы ҟаҳҵон, иҳалшоз ала. Ахәбатәи акласс аҿы стәан уи аибашьра аҟынтәи дхынҳәын данааз. Аха нас шәара шәанқәыԥшха аибашьра ашьҭахь ианшәызҳа, шәеибадырра шԥаҟалеи? Ҳаибадырра ус иҟалеит, иара сани саби рҵаҩцәас иман. Сара нас иансызҳа ара аинститут санҭала, егьи, нас сыздырам, рызхап. Усгьы ҳаибадыруан, ҳахьеибабоз ҳаибадыруан, ари сан ус салҳәон, ари ҳаученик, ҳарҵаҩ иоуп, дгероиуп, дфырхаҵоуп ҳәа. Саргьы сеигәырӷьаны, дыԥшӡаӡа дахьызбоз сеигәырӷьан сихәаԥшуан. Нас убыс иҟалеит, ҳаԥсҭазаара еилаҳҵаратә еиԥш, аҭаҳцәа ҳанрылала, аҷкәыни аӡӷаби ахшарас ианҳау, урҭгьы раб игәыҟаҵара акәын изышьҭаз, имаршәа кны, иара ииҳәоз ҳа ҳзы изакәанны абас ҳааиуан. Ушангьы Ҟараман-иԥа нас хәышықәса аибашьра ду ихигеит. Иара аибашьра адәаҿы иара дзықәшәаз зегь аиҭаҳәара уи уадаҩын, аха зегь реиҳа бзиа иибоз ҳәа ҭоурыхқәак ҳәа акрыҟазма иара дзықәшәаз зегьы аҳәара иара ицәуадаҩын. Абри аибашьра афильмқәа анцозгьы, шамахамзар дымҵәыуакәа дзахәаԥшуамызт, игәалашәон ихҭысқәаз зегьы. Абри ашәҟәаҿы иаҳәоит зегьы иара ихигаз, ихҭигаз, аорденқәас имақәаз, иахьа уажәраанӡагьы имоуцкәа иҟоуп Красная Звезда, абыржәы ааигәа адырра ҳауит Подольскынтәи. Орден Красной Звезды иаҭәаны аниҟоу ишыҟаз, аха ари аныҳәа аҽны ҳа иҳазахьымыгӡеит. Иара аибашьра аҟынтәи џьара ҭоурыхк еиҭеиҳәалоз ҳәа акрыҟоума, игәаларшәаны лассы-лассы ҳәа абас иҟами? Уи аҭоурыхқәа аибашьраҿы ахҭысқәа рацәак ацәажәара уамакгьы иҭахӡамызт, избанзар абри иҳәо даналагалак илаӡбӷыҽқәа аҵәыуара далагон, игәалашәон зегьы иҩызцәа ивыршьааз. Иара дивыршьааит иҩыза бзиа. Дамиџьбоуп ихьӡ, сгәалашәом уажәы, иара дижит. Имаҟа ихылԥеи иҭаҳцәеи ирзааигеит. Аибашьра анеилга ашьҭахьы иара аус иуан абри алагер, апленницәа, анемеццәа рыпленницәа алагер аҿы, алагер еиҳабыс аус иуан, абри Мықә ацҳа, Бараташвили платформа, нас авокзал анемеццәа иара инапхгарала идыргылаз ауп. Ушангьы Ҟараман-иԥа даҽа еибашьракгьы ихигеит. Ҳара ҳџьынџьтәылатә еибашьра. Уажәтәи ҳа ҳаибашьраан иара ачымазара бааԥс иман, игәы бааԥсын дышьҭан. Даара игәы иалан абри иара иԥышәа имаз, аибашьраҿы имаз иԥышәа, абри аԥсуаа реибашьраҿы ихы иахьазмырхәоз. Аха Агәыӷра иман есымша аԥсуаа аиааира шыргоз, избанзар, ҳара ҳқәылацәаӡамызт, ҳара ҳаԥсадгьыл ҳахьчон, зыԥсадгьыл зыхьчоз еснагь аиааира игоит ҳәа ҳгәы ирӷәӷәон. Аибашьра ашьҭахь 10 мш анҵы ашьҭахь иԥсҭазаарагьы далҵуеит. Аха агәыӷра ду иман, абри аиааира аныргоз, Аҟәа аныргоз аҽны дҩагылан, аҵәца аанкылан, Аԥсны аиааира шыргаз сыла иабеит, Анцәа иџьшьоуп, уажәшьҭа сыԥсыргьы ԥсра сықәым ҳәа, абас иаргьы хәымш аамҵуаны иԥсҭазаара далҵуеит. Аҿар ҳара ҳзаҳауа, шәара шәзаҳауа, акыр рашәҳәар шәҭахума? Ну, акыр шәархьаауама шәара хаҭала абри аибашьра аӡбахә, иахьа ианаҳҳәо? Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аӡбахә. Анцәа сумыҳәои, ҳара иаабаз, иаҳхаагаз, ҳанацәа, ҳабацәа ирхыргаз Анцәа идумырбан. Ирзеиӷьасшьоит аҿар зегьы, агәабзиара, агәамч, аҵара, аидгылара, аилибакаара. Бзиарас иҟоу зегьы Анцәа ирыгумыжьын. Иааиуа аныҳәагьы ԥшӡала Анцәа иаԥигалааит, ирхамышҭааит, нас, убри ашьа каҭәаны иаарызгазгьы убарҭ ауаагьы ирхамышҭааит аҿар. Иҭабуп, Алла Лев-иԥҳа, аамҭа ԥшааны шәахьаҳзааиз, ҳара ишәыдаҳныҳәалоит аиааира ду амш, ишәзеиӷьаҳшьоит агәамчи агәабзиареи. Шәарҭгьы убас ишәыдысныҳәалоит аныҳәа дуӡӡа, ари аныҳәа иԥшьоу ныҳәоуп, ари аныҳәа акраҵанакуеит, ари хаан хашҭшьа змам ныҳәоуп, ари аныҳәа хашҭра ақәӡам. Иҟоу аҿар абзиара, аманшәалара, амҩа бзиа, аибашьра рымбо, ргәыхәтәы иахьыгӡо, ргәыхәтәы иахьӡо, ргәы иҭаркуа Анцәа идынаригӡааит. Зегьы ишәзеиӷьасшьоит, иреидысныҳәалоит иааиуа аныҳәа ду, маи 10. Ари ныҳәа иԥшьоу ныҳәа дууп аԥсуаа ҳзыҳәан, адунеи зегьы изыҳәан. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, сара ишәгәаласыршәоит ҳастудиа ҿыц сасны дшаҳҭаз Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Ушан Гебасариа иԥшәмаԥҳәыс Алла Бадиаԥҳа. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Иԥсы ҭазҭгьы иахьа 74 шықәса ихыҵуан еицырдыруа ауаажәларратә политикатә усзуҩ, аҭоурыхҭҵааҩ Иури Николаи-иԥа Воронов. Иахьа Иури Николаи-иԥа анышә дахьамадоу Аҟәатәи иҳаҭгәын аҟны ашәҭқәа шьҭаҵаны дыргәаладыршәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр Артур Амқәаб, аҵарауаҩ иколлегацәеи иҩызцәеи, Иури Николаи-иԥа аус ахьиуаз Дырмит Гәлиа ихьӡ зху агуманитартә ҭҵаарақәа ринститут анапхгареи аусзуҩцәеи, Воронов ихьӡ зху ашкол аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи. Иури Воронов илиршаз акыр ирацәоуп политик иаҳасабала, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аамҭази аиааира ашьҭахьи. Иара еснагь дазықәԥон, иагьихьчон Аԥсны аинтересқәа. Иури Николаи-иԥа Воронов аԥсуа жәлар рзыҳәан, Аԥсны жәлар рзыҳәан ианакәзаалакгьы идырго сахьаны, хаҿсахьаны дынхоит, ус дыҟоуп. Избан акәзар, раԥхьа иргыланы анаукаҿы, аҭҵаарадырраҿы уи илидыз амҩа, иҟаиҵаз аԥҵамҭақәа иаԥиҵаз, имҩаԥигаз археологиатә експедициақәа наунагӡа аҭҵаарадырраҿы, аԥсуа ҭҵаарадыррагьы, иара ус адунеи аҭҵаарадырратә илагала дуны иаанхоит. Иури Николаи-иԥа аполитикаҿы Аԥсны изҭагылаз еиуеиԥшым аамҭақәа рзыҳәан иҟаиҵаз даҽакы иузадымкыло иаанхоит, иҟоуп ҳауаажәлар рхы-ргәаҿы. Избан акәзар, иаҳгәалаҳаршәап, иаҳҳәап, еиуеиԥшым аполемикатә еиқәшәарақәа рҿы, Урыстәылоума, даҽаџьароума, ҳәаанырцәоума, еиуеиԥшым аиԥыларақәа рҿы ицәажәашьа, ихымҩаԥгашьа, аԥсуа жәлар ринтерес шихьчоз. Аԥсны адинхаҵаратә уахәама ахаҭарнакцәа Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы еиҿыркааит Иаса Қьырса ибзахара аныҳәа иазку адныҳәаларатә усмҩаԥгатә. Амшаԥныҳәа иазкыз аконцерт аҿы ауахәама ашәаҳәацәа рхор инарыгӡеит Иаса Қьырса изкыз ашәақәа. Иара убас ари аныҳәа иалахәын аԥсуа естрада ашәаҳәацәа еиуеиԥшым ашәаҳәаратәи акәашаратәи гәыԥқәа. Аныҳәа анҵәамҭаз иааԥхьан амшаԥныҳәа иазку ачыс агьама абарахьы. Аныҳәахь иааиз Аԥсны адинхаҵаратә уахәама ахаҭарнакцәа рыхьӡала дрыдныҳәалеит Камантәи ауахәама ахылаԥшҩы Аб Игнати. Амшаԥ аҽны зегьы убыс традициа дуны аԥсуаа ирымоуп, досу рыҩнқәа рахь ицоит, ауахәамақәа рахь ицоит, ақыҭақәа рахь руацәа рбоит, уа иныҳәоит. Убыс иаҳҭаххеит ҳаргьы Аҟәагьы ақалақь аҟны амшаԥ аныҳәақәа, ақалақьқәа, Аҟәагьы, Очамчырагьы, Гәдоуҭагьы, зехьынџьара ақалақь агәҭаҟынгьы ахәыҷқәа ирбарц, ираҳарц, аныҳәа ду амшаԥы даргьы рҽаладырхәырц азы амшаԥ аныҳәа ду ишәыдаҳныҳәалоит, ишәзеиӷьаҳшьоит зегьы агәабзиара, агәамч, аманшәалара, насгьы ҳара ҳгәы ишаҳәо ала, абригьы ажәлар еиднакылап, ахәыҷқәагьы еиднакылап, ахәыҷқәагьы адуцәагьы зегьы ргәалаҟазаара шьҭнахып, ибзиахап ҳәа убыс ҳгәы иаанагоит ҳара. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, ҳаиқәшәоит иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы. Ишәаҩшәмыжьлан амчыбжь ахҭысқәа. Абзиараз.